A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Lungh muonz nyei buonv-hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz nyei buonv-hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Baengh orn mienh muoz-doic, tov zorqv yie mbuo dauh dauh orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Jaav-Zei Guoqv, Laa-Saa Guoqv, Zong Guoqv, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc mbuo aengx lomh nzoih nyei haih jiu tong yiem naaiv. Yiem naaiv se weic mbuo daaih mangc Ziouv nyei waac benx norm longx haic nyei qangx, benx norm ziangh hoc dongh wuov yie haih a'hneiv haih duqv caux jienv wuov mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei mangc Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz orqc. Mbuo muangx ziex nyungc nyei, maaih camv nyei yiem naaiv baamh gen nduov mbuo zoux ei mbuo nyei aapv eix. Mbuo nyei aapv eix naaiv za'gengh nyei benx norm win-wangv orqc. Mbuo mv haih zoux bun mbuo nyei aapv eix buangv hnyouv. Weic naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc se mbuo ganh nyei aapv eix naaiv aqv. Nor mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei sin zaangc naaiv zanc-zanc nyei mbuox mbuo maiv zuqc hnangv naaiv zoux, mbuo zoux maiv duqv, mbuo qiex jiez. Nor orqc, yie hnyouv sieqv, yie haiz yuoqv haic, yie haiz juangv haic, yie qiemx wuov qiemx naaiv. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nor, mbuo yaac qaqv lorz uix mbuo nyei aapv eix. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv daaih, mbuo maaih lingh wuonh nyei jauv, mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac uix mbuo nyei lingh wuonh liuz, bun mbuo haih hingh jiex mbuo nyei aapv eix orqc. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih hingh jiex mbuo nyei aapv eix weic zuqc mbuo naaic daaih yiem wuov bung aapv eix. Aapv eix caux aapv eix borngz jaax naaic mv haih hingh, yaac mv haih borngz. Nor mbuo zuqc maaih i bung cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc borngz caux wuov bung haih hingh. Nor mbuo oix bun mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangh, mbuo oix zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo camv haic. Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv orqc, mbuo duqv gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh, Mose mbuox ninh mbuo gorngv, Jangx jienv oc. Ziouv Tin-Hungh hnangv nor tengx meih mbuo. Meih mbuo jangx jienv, meih mbuo nyei ong-taaix maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac weic naaiv ninh mbuo ih zanc daic nzengc mi'aqv. Dongh wuov yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih benx ziux, ziux daaih wuov daic nzengc aqv. Mv baac ih zanc naaiv deix yiem jienv naaiv, naaiv ninh mbuo yungz cuotv yiem wuov deic-bung-huaang. Ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx. Norm deix hnangv nor, norm deix naaiv yungz cuotv naaiv maaih deix duqv 40 hnyangx aqv. Maaih deix corc faix nyei. Lauh haic Ziouv Tin-Hungh njaaux ninh mbuo bun wuov Ziouv Tin-Hungh leiz-latc ninh mbuo nyei die maah wuov deix wuov, ninh mbuo jangx duqv. Nor naaiv orqc, Mose oix zuqc aengx mbuox nzunc mbuox nzunc. Nor hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv, jangx jienv naaiv joux waac naaiv gengh nyei longc jienv haic. Mbuo duqv gorngv taux ih zanc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv mbuox ninh mbuo oix zuqc jangx jienv jiex daaih nyei sic, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Liuz aengx bun mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei maengc mingh yiem wuov siang-guoqv dongh Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo wuov. Orqc, mbuo yaac fih hnangv nyei, ih jaax hnoi mbuo haih yiem, haih zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix, haih zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv duqv naaic, mbuo zuqc jangx jienv gorngv Ziouv Yesu zoux haaix nyungc weic mbuo. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang yiem da'9 mingh taux 14 mbuo duqv gorngv taux orqc, gorngv Mose mbuox ninh mbuo gorngv jangx jienv yiem wuov Holepv nyei jauv-louc. Jangx haaix nyungc? Jangx jienv Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, Ziouv Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac bun ninh mbuo. Se orqc, naaiv se bun I^saa^laa^en Mienh mbuo gorngv taux wuov liepc ngaengc waac se maaih i bung. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo muangx waac, mbuo duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Meih mbuo bieqc Kaa^naa^an Guoqv liuz maiv zuqc muangx waac fai? Maiv zeiz. Orqc, se gorngv mbuo bieqc yiem wuov Kaa^naa^an Guoqv, meih mbuo muangx waac nor, mbuo nyei gaeng-zuangx oix duqv longx. Naaiv aqv, ziex nyungc nyei orqc, ninh mbuo nyei saeng-kuv oix duqv hiaangx faaux. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo mv duqv deix jauv. Liuz mbuo ni, Ziouv Yesu laengz nyei siang-ngaengc waac bun mbuo, gauh camv nor bun mbuo jangx taux wuov lingh wuonh nyei fuqv. Mv zeiz yiem naaiv dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei jauv hnangv, zinh nyaanh haih maaiz duqv. Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo nyei lingh wuonh oix duqv caux Ziouv yiem. Orqc, mv baac dongh wuov mbuo yiem naaiv, naaiv mbuo haih maaih Ziouv nyei baengh orn, naaiv benx norm fuqv. Mbuo haih hnamv Ziouv, naaiv benx norm fuqv. Mbuo haih hnamv ganh dauh, naaiv benx norm fuqv naaiv orqc. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux 10 diuh lingc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo. Liuz ih jaax hnoi wuov Ziouv Tin-Hungh bun siang-ngaengc waac bun mbuo, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh jiu-baang. Ziouv nzutv zunv daaih benx i diuh lingc bun mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, yaac oix zuqc hnamv ganh dauh. Wuov orqc, hnangv haaix nor hnamv nor, naaiv orqc, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv. Liuz hnamv ganh dauh ni, hnangv haaix nor hnamv? Hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor. Liuz Ziouv Tin-Hungh liepc nyei siang-ngaengc waac heuc mbuo zuqc jangx jienv naaic se haaix nyungc, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem wuov Ziouv Yesu nyei nqa'haav laai wuov douc hnaangx wuov, ninh caux ninh sai-gorx nyanc wuov, ih zanc mbuo heuc wuov singx hnaangx wuov. Nor, yie gorngv liuz aengx gorngv nzunc gorngv nyanc singx hnaangx naaic, mv zeiz gorngv se mbuo nyanc liuz mbuo duqv baengh longx, mbuo nyanc liuz mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac zien-zien naaiv singx hnaangx naaiv Ziouv liepc daaih weic bun mbuo nyanc. Jangx gorngv se Ziouv Yesu daic weic mbuo, jangx jienv mbuo naaiv se benx Ziouv nyei, mbuo se mv zeiz yiem weic mbuo ganh aqv. Nor, yiem wuov da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 22 wuov orqc, Ziouv Yesu gorngv orqc, Ziouv gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Se jangx Ziouv Yesu aqv. Jangx Ziouv Yesu ninh daic weic mbuo. Naaiv orqc, mbuo nyanc singx hnaangx. Maiv zeiz gorngv, o, yietv taux ziangh hoc nyanc singx hnaangx nor, mbuo zuqc gaanv mingh, meih zungv nyanc singx hnaangx, mbuo zungv maiv hiuv duqv zien nyei a'leiz nyanc singx hnaangx haaix nyungc. Naaiv nyanc singx hnaangx se mbuo mingh gapv zunv doic, gauh camv jiu-baang mbuo hieh hlaax nyienh wuov nyanc nzunc. Mv baac zien-zien mbuo zuqc jangx caux Ziouv naaic hnoi-hnoi nyei. Nor, yie gorngv mbuo haaix zanc nyanc haaix nyungc yaac mbuo yaac jangx zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo. Yie hnangv nor gorngv nor, maaih deix gorngv, o, liuz zanc njaaux jaav leiz mi'aqv, se maiv zuqc mi'aqv, weic zuqc wuov mbuo daaih nyanc singx hnaangx zuqc nyanc njuov, zuqc nyanc wuom hnangv. Mv baac zien-zien nor maaih a'leiz gauh camv naaic. Mbuo haaix zanc nyanc haaix nyungc yaac zeiz, mbuo laengz zingh Ziouv, jangx jienv gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo, Ziouv Yesu bun ninh nyei naaiv norm sin zaangc zuqc daic njiec. Liuz haaix zanc hopv wuom, mbuo yaac haih laengz zingh Ziouv weic Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv dungx zuov gorngv yietc hlaax nyieqc mingh zoux weic jangx taux Ziouv, mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Orqc, hnoi-hnoi, norm-norm ziangh hoc mbuo horpc zuqc jangx jienv. Naaiv se weic zoux bun mbuo, tengx mbuo, bun mbuo duqv longx se nyei a'leiz se mbuo haih zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix weic jangx taux Ziouv naaiv. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, maiv gunv cingx yie daaih hnangv nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Nor ih hnoi naaiv orqc, mbuo mangc borqv jienv yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang. Ih hnoi mbuo mangc 15 mingh orqc, wuov Mose huinx naaiv deix dongh wuov yiem jienv naaiv baan mienh naaiv, naaiv baan mienh dongh wuov ninh mbuo oix bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv wuov, mv zeiz yiem I^yipv cuotv daaih wuov baan mienh aqv. Nor Mose kuinx ninh mbuo maiv dungx baaix miuc-fangx. Da'yietv, ninh mbuo zuqc jangx ndaangc gorngv se Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, Ziouv bun ninh mbuo 10 diuh lingc liuz, Aengx kuinx ninh mbuo maiv dungx baaix miuc-fangx, weic zuqc miuc-fangx naaiv se gengh nyei haih hungh hec, haih buoqc zaangc, weic zuqc mbuo mangc duqv buatc nyei. Liuz ih jaax hnoi ni yie mv baaix miuc-fangx aqv. Nor mbuo gorngv camv nyei orqc, miuc-fangx nyei a'leiz se haaix nyungc yaac za'gengh dongh wuov mbuo hnamv gauh camv Ziouv wuov naaic se benx miuc-fangx. Ih jaax hnoi se hnangv nor, zoux ei mbuo ganh nyei aapv eix, naaiv yaac benx norm miuc-fangx, mbuo ganh zungv benx mbuo nyei ganh nyei miuc-fangx aqv. Mbuo buoqc zaangc mbuo ganh yaac zoux haaix nyungc yaac weic mbuo ganh nauc nyitc nyungc-nyungc nyei nor, aengx nyaanh nyei jauv mbuo gorngv camv nyei orqc, naaiv yaac benx norm miuc-fangx, dongh wuov mienh hnamv nyaanh, ninh mbuo laengz guangc Ziouv. Hnangv nor naaiv cingx daaih gorngv mbuo mv dungx la'kuqv oc, mingh baaix miuc-fangx. Mv baac mbuo mangc gaax naaiv Ging-Sou ih hnoi orqc, Ging-Sou njaaux haaix nyungc mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang 15 mingh. Naaiv ndaangc mbuo doqc mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zanc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac weic bun yie mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Ziouv korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie mbuo aengx duqv haiz liuz aengx gorngv, liuz aengx gorngv. Se mv zeiz benx siang nyei jauv mv baac nzamc liuz aengx nzamc. Naaiv aqv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, ih hnoi yie mbuo aengx daaih mangc Ziouv nyei waac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo ngorc lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo nyei aapv eix, yie mbuo sin zaangc naaiv zanc-zanc mbuox yie mbuo zoux nyei jauv, lorz nyei jauv weic bun yie mbuo ganh, mv baac Ziouv nyei waac se doix-ngaanc haic. Naaiv Ziouv aac, yie mbuo zanc hiuv duqv Ziouv daaih naaiv, yie mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz weic bun yie mbuo haih ei jienv zoux, weic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv yie mbuo duqv bieqc daaih njang naaiv Ziouv Tin-Hungh maaiz yie mbuo daaih. Hnangv naaic yie mbuo yiem se yiem weic Ziouv, yie mbuo qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac benx dang ziux njang bun yie mbuo hiuv duqv haaix bung jauv horpc zuqc mingh, haaix bung jauv mv horpc zuqc zoux. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo lomh nzoih doqc yiem 15 mingh taux 19 ndaangc orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv 15 oc gorngv, Yiem Holepv Mbong, Ziouv yiem douz caux meih mbuo gorngv waac wuov zanc, meih mbuo maiv duqv buatc haaix nyungc mouz zeiv, weic naaiv oix zuqc faix fim mbungh longx ganh. Nziex meih mbuo haih zoux waaic sic ziouc weic meih mbuo ganh zoux haaix nyungc nyei miuc-fangx, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv nyei fangx, fai yiem ndau-beih nyei saeng-kuv, fai yiem ndaamv-lungh nyei norqc, fai nyorng ndau nyei ga'naaiv, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom nyei mbiauz nyei fangx. Oix zuqc mbungh longx nziex meih mbuo cau hmien mangc lungh buatc mba'hnoi caux hlaax caux hleix, caux yiem lungh nyei yietc zungv ga'naaiv ziouc zuqc nduov mingh zaangc yaac fu-sux. Naaiv deix ga'naaiv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun nqoi lungh ndiev maanc fingx. Horpc mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv nyei waac mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc. Yiem naaiv 15 gorngv yiem wuov Mo^apc Mbong wuov, Ziouv daaih caux mbuo gorngv waac yiem haaix, hnangv haaix nor? Yiem wuov douz nor orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei qiex hnangv mba'ong mbui nor naaic. Mbuo mangc wuov Cuotv I^yipv Sou 19 zaang nor mbuo buatc nor orqc, Ziouv mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hietc seix nyei oix zuqc jangx jienv, jangx jienv Ziouv nyei waac liuz zunh mbuox mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv nor orqc. Ih jaax hnoi mbuo zunh haaix nyungc mbuox mbuo nyei fun-faqv nor, mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh zinh ndaangc mbuo gorngv-baeqc jienv mbuo nyei gu'nguaaz faix nyei naaic, maiv dungx zoux naaiv oc, dangh nda'maauh ngaatc meih oc, mv dungx nuqv naaiv oc, dangh mbu'ndoqv juotc oc. Naaiv orqc mbuo njaaux nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo njaaux nyei se ganh nyungc haic. Ziouv Tin-Hungh yiem douz caux mbuo gorngv waac douz. Naaiv se hnangv nor, mbuo hnamv gorngv, O, Ziouv Tin-Hungh gengh yie hnyouv ndaauv haic, hnyouv longx haic, yie haih biu mingh bun Ziouv hopv jienv mbuo buatc fangx. Ziouv Yesu hopv jienv fu'jueiv, oix ceix fuqv fu'jueiv naaiv, ninh mbuo waac fangx daaih bun mbuo buatc ndongc haaix nor, mbuo ziouc hnamv gorngv, O, Ziouv Yesu fai Ziouv naaiv hnangv naaiv. Mv baac mbuo buatc gorngv se Ziouv naaic hnangv douz nor, zien jiem naaic oix zuqc sinx nor. Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv camv nyei. Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv yiem douz gorngv cuotv daaih, Ziouv nyei waac se maaih hatc maaz haic nyei waac. Nor Ziouv nyei waac haih sinx mbuo, haih njaaux mbuo, orqc mbuo ei jienv zoux, mbuo zanc naaic hnangv nor nzueic jienv faaux. Ziouv mbuox mbuo mv dungx zoux haaix nyungc mbuo mv zoux, mv baac mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor orqc. Nor Ziouv gorngv waac yiem wuov zanc wuov meih mbuo maiv duqv buatc haaix nyungc mouc zeiv weic haaix diuc? Se gorngv mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei mouc zeiv nor, mv nzunc hnoi mbuo za'naaic dorh daaih waac jienv, mbuo za'naaic dorh daaih nanv cuotv daaih aqv. O, naaiv se mbuo nyei Ziouv aqv. Buoqc zaangc naaiv deix miuc-fangx mi'aqv, mv zeiz buoqc zaangc wuov zien Ziouv aqv. Hnangv nor orqc, maaih ziex nzunc nyei mbuo gorngv, meih mbuo nyei Ziouv naaic se gengh maaih zien nyei fai? Mangc mv buatc, mangc gaax yie mbuo nyei naaiv. Waac daaih a'mangc gau mv baac a'hneiv gau aqv. Liuz a'jang mbuo duqv haiz nyei gorngv, weic naaiv mbuo zuqc faix fim se Ziouv nyei mouz deic mv oix bun mbuo zoux miuc-fangx cuotv daaih baaix zaangc orqc. Ging-Sou gorngv mbungh longx ganh naaiv orqc, mbungh longx ganh. Mbuo zuqc mbungh longx ganh ndaangc. Yie oix zuqc mbungh longx yie ganh, yie mv dungx zoux miuc-fangx baaix. Weic haaix diuc? Naaiv Mose gorngv mengh nyei mbuox jienv I^saa^laa^en Mienh yaac mbuox taux mbuo ih jaax hnoi naaiv orqc, gorngv nziex meih mbuo haih zoux waaic sic ni. Se gorngv mbuo yie gorngv zoux waaic sic nor, mbuo hnamv taux hnangv nor, limc mienh nyei ga'naaiv, hienx mienh nyei nqox, gorngv-baeqc, daix mienh, naaiv se benx zuiz zoux waaic nyei sic. Nor mv baac mbuo mangc naaiv orqc, mangc longx-longx nyei Ziouv nyei waac gorngv nyei gauh ndo naaic, waaic nyei sic ziouc hnangv nor. Naaiv gorngv nziex meih mbuo haih zoux waaic sic ziouc weic meih mbuo ganh zoux haaix nyungc nyei miuc-fangx ni, maiv gunv njangc fai m'sieqv nyei fangx. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem wuov I^yipv Guoqv ninh mbuo zoux miuc-fangx camv gorx-baaix, ninh mbuo mv zaangc Ziouv. Se gorngv mbuo mv zaangc Ziouv, naaic mbuo yaac maaih miuc-fangx, ziex nyungc zoux miuc-fangx daaih baaix. Mbuo baaix mbuo nyei ong-taaix orqc, mbuo guaix waac fangx daaih baaix, guaix nanv fangx daaih baaix. Naaiv aqv nor, yiem wuov I^yipv Guoqv wuov naaic ninh mbuo nyei ziouv camv haic, ninh mbuo zoux cuotv daaih ganh baaix. Naaiv ninh mbuo zoux m'jangc nyei fangx cuotv daaih, nanv cuotv daaih mingh baaix. Ih jaax hnoi yaac maaih, mbuo mangc maah, yiem Taiv deic wuov ninh mbuo yaac maaih nanv cuotv ninh mbuo nyei hungh daaih wuov, ninh mbuo mingh baaix naaic buoqc zaangc naaic deix miuc-fangx. Liuz yiem naaiv I^yipv nyei deic-bung naaiv ninh mbuo zoux cuotv daaih m'jangc nyei fangx, maaih m'sieqv nyei fangx, maiv daan yiem I^yipv deic-bung hnangv, mv baac yiem wuov Kaa^naa^an dongh wuov ninh mbuo oix bieqc wuov norm guoqv yaac maaih naaic deix miuc-fangx nyei. Ziouv Tin-Hungh mbuox jienv ninh mbuo oix zuqc muangx waac, oix zuqc hnangv nor mborqv naaic deix miuc-fangx guangc nzengc, oix zuqc daix ninh mbuo win-wangv guangc nzengc. Mv zeiz naaiv deix win-wangv oix dorh ninh mbuo mingh buoqc zaangc, mv baac gaax mbuo buatc ninh mbuo mv muangx waac. Mbuo gorngv, O, I^saa^laa^en mbuo naaic ndongc naaic hngongx daaih, Ziouv zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Ziouv mbuox mbuo mengh nyei, oix zuqc longc nzengc qaqv hnamv Ziouv. O, naaiv se weic bun mbuo duqv longx. Mv baac mbuo hnangv nor mbuo yaac mingh hnamv zinh nyaanh, mbuo yaac hnamv mbuo ganh, mv hnamv ganh dauh. Naaiv aqv nor, hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo zuqc mbungh longx mbuo ganh. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, mbuo mingh Indie nyei deic-bung, mbuo buatc, o, ninh mbuo baaix zaangc m'sieqv dorn hnangv nor, maaih fangx sieqv dorn baaix zaangc nyei naaiv. Ging-Sou gorngv nyei jauv se gengh nyei zien haic. Liuz maaih deix yaac hnangv nor baaix zaangc Maa^li^yaa. Maa^li^yaa yaac benx dauh dongh wuov ziex dauh mienh daaih buoqc zaangc mingh wuonh, mingh hnomv, mingh nzom, dau tov Maa^li^yaa tengx yie oc. Yie oix duqv mingh maaiz dongh wuov number, wuov heuc lottery wuov. Tov Maa^li^yaa bun norm number yie oc. Mbuo buatc Maa^li^yaa nyei fangx buangv nzengc naaiv yaac zoux m'sieqv dorn nyei fangx daaih buoqc zaangc. Naaiv Ziouv gorngv, meih mbuo mv haih zoux naaiv deix jauv aqv. Zoux daaih m'sieqv dorn nyei fangx fai m'jangc dorn nyei fangx wuov longc ndiangx zoux daaih fai maaih deix zungv longc la'bieiv, longc ndiangx aqc aqv, aengx longc la'bieiv mborqv cuotv daaih gengh nyei longc ziangh hoc camv gorqv. Hnangv I^saa^yaa gorngv wuov orqc, ninh mbuo mingh baaix zaangc deix jauv naaiv se mbuo ganh nyei buoz-dauh zoux daaih. Mbuo baaix zaangc deix miuc-fangx naaic nyei a'leiz se mbuo ganh baaix zaangc naaiv mienh nyei buoz-dauh zoux cuotv daaih aqv. Liuz maaih ziex nzunc mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh dongh Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih wuov. Naaiv m'sieqv m'jangc Ziouv Tin-Hungh yaac ceix cuotv daaih. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buoqc zaangc Ziouv. Yiem 17 naaiv gorngv se hnangv nor, fai yiem ndau-beih nyei saeng-kuv, fai yiem ndaamv-lungh nyei norqc, fai nyorng nyei ga'naaiv, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom nyei mbiauz nyei fangx. Naaiv orqc, mbuo buatc gorngv se wuov I^yipv Guoqv wuov ninh mbuo buoqc zaangc saeng-kuv, ninh mbuo buoqc zaangc gaeng, ninh mbuo buoqc zaangc nyorng ndau naang, ninh mbuo buoqc zaangc deix jauv. Liuz ninh mbuo yaac aengx hnangv nor buoqc zaangc mbiauz nor maaih deix ninh mbuo nyei ziouv naaic. Mbuo mangc oc, ih jaax hnoi mbuo mangc longx aqv, maaih deix mienh mbuo nanv cuotv ninh mbuo nyei ziouv ninh mbuo daaih buoqc zaangc, benx dauh m'sieqv dorn mv baac maaih mba'zorng hnangv zaangc nor, benx saeng-kuv, maaih dueiv hnangv mbiauz nor. Mangc ziex nyungc nyei huangx nyei naaiv mienh mingh buoqc zaangc naaiv deix jauv, mv baac Ziouv Tin-Hungh mbuox naaiv se zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc, ih zanc mbuo mv buoqc zaangc aqv. Kungx buoqc zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Ziouv se nyei a'leiz se mv zeiz leiz-baaix hnoi hnangv buoqc zaangc Ziouv nyei. Mv joux waac naaiv se fu-sux Ziouv, gan Ziouv. Mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaic hnoi-hnoi nyei, norm-norm ziangh hoc nyei gan ninh nyei a'leiz naaic, oix bun Ziouv mingh ndaangc. Haaix nyungc yaac Ziouv da'yietv liuz mbuo gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Nor naaiv orqc, 19 gorngv se oix zuqc mbungh longx nziex meih mbuo cau hmien mangc lungh buatc mba'hnoi caux hlaax caux hleix. Naaiv aqv nor mienh camv haic buoqc zaangc mba'hnoi. Ih jaax hnoi yaac zeiz. Naaiv deix jauv naaiv mba'hnoi yaac zeiz, hlaax yaac zeiz, hleix yaac zeiz, benx wuov I^yipv Mienh nyei ziouv. Ninh mbuo yaac buoqc zaangc wuom caux jienv oc. Ih jaax hnoi yaac maaih nyei, ninh mbuo taux ziangh hoc mingh laengz zingh wuom, horpc zuqc laengz zingh Ziouv. Hnangv nor naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh bun wuov I^yipv duqv buatc wuov ninh mbuo buoqc zaangc wuov deix wuom wuov bun benx nziaamv nzengc, longc wuom maiv duqv, hopv wuom maiv duqv. Ninh mbuo horpc zuqc buoqc zaangc Ziouv, mv baac naaiv deix jauv ninh mbuo ganh oix zoux ei ninh mbuo nyei eix. Naaiv aqv nor ninh mbuo buoqc zaangc deix jauv naaiv ninh mbuo haih gunv duqv, saeng-kuv ninh mbuo haih gunv duqv. Ninh mbuo nyei ziouv ninh mbuo oix tov haaix nyungc ninh mbuo nyei ziouv oix zuqc zoux wuov, mv baac zien-zien nor ninh mbuo nyei ziouv mv zoux haaix nyungc, mv haih zoux haaix nyungc. Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv, mbuo gunv daaih caux Ziouv gorngv orqc. Nor gorngv mba'hnoi caux hleix caux lungh ndiev nyei hietc zungv ga'naaiv naaiv, ninh mbuo mingh baaix zaangc liuz hnangv haaix nor, ziouc zuqc nduov mingh zaangc yaac fu-sux. Hoc, mingh fu-sux hnangv haaix nor fu-sux? Mbuo za'naaic oix zuqc hnangv nor mingh fu-sux daix mbuo nyei jai ndongc haaix jomc yaac oix zuqc mingh gaav nyaanh daaih maaiz jai maaiz dungz dorh daaih bun naaiv deix miuc-fangx nyanc nor, ninh mbuo zungv haih nyanc, bun wuov sai mienh nyanc hnangv. Naaiv se mbuo zuqc nduov nor orqc. Hnangv naaiv mbuo zuqc faix fim, mbuo sienx Ziouv daaih, O, yie duqv bungx nqoi aqv. Yie mv zuqc aengx zuqc nduov mingh daix jai aqv, mingh fu-sux aqv. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim orqc. Saadaan yaac nduov mbuo, mbuo nyei apv eix nduov mbuo, mbuo mv oix bun haaix nyungc Ziouv. Zien-zien mbuo sienx Ziouv daaih naaiv mbuo nyei saeng-kuv haaix nyungc maaih yiem jienv naaiv se benx Ziouv nyei, mbuo longc weic Ziouv. Mbuo duqv saeng-kuv, mbuo duqv jai, mbuo maaic daaih dorh nyaanh mingh fu-sux Ziouv se dorh nyaanh mingh fongc horc weic Ziouv nyei gong. Dorh jai mingh bun Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh duqv nyanc, daix jai bun Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh duqv nyanc. Naaiv se mbuo fu-sux Ziouv orqc. Ging-Sou yaac gorngv mengh nyei, aengx gorngv borqv jienv gorngv, naaiv deix ga'naaiv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh bun nqoi lungh ndiev maanc fingx nyei a'leiz haaix nyungc? Mba'hnoi, hleix, hlaax, mbiungc, wuom, saeng-kuv, Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih bun nqoi maanc fingx. Maiv gunv sienx Ziouv fai mv sienx, weic bun mbuo duqv nyanc, weic bun mbuo duqv longc. Se gorngv mbuo mv maaih mba'hnoi naaic, mbuo zuangx ga'naaiv mv duqv. Se gorngv mbuo mv maaih mbiungc, mbuo zuangx ga'naaiv mv duqv. Naaiv aqv nor Ziouv bun mbuo, mbuo zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv nyei, ceix fuqv bun nyaanh mbuo, bun mbuo haih duqv longc, haih tengx mienh, haih weic zoux Ziouv Tin-Hungh gong. Mv baac mbuo hnangv haaix nor njapv nyei zoux weic ganh hnangv fai? Mbuo longc zoux weic mbuo ganh hnangv fai? Nor orqc, maaih deix gorngv, O, yie zuqc maaiz phone, iPhone ih hnyangx nyei weic zoux Ziouv nyei gong. Mv baac maaiz daaih hnangv nor gauh camv, dorh mingh saaix mienh bun mienh buatc, O, yie maaih iPhone longc. Nor aqv, dorh mingh nqaapv ganh nyei fangx nzueic, weic zuqc nqaapv dauh nzueic dorh faaux Facebook bun mienh mangc. Naaiv orqc, mbuo zuqc faix fim. Hnangv nor naaiv Ziouv bun mbuo daaih, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo longc zoux Ziouv nyei gong. Liuz maaih deix yaac Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv cie daaih, qaqv njiec nyaanh aengx zoux wuov tiuv naaiv bun mienh mangc liuz, uv, nyei cie za'gengh nyei nzueic haic. Cie mv njang aengx zoux daaih gauh njang, yaauc gauh ziux mingh aengx ganh dauh nor orqc. Nor mbuo buatc mienh muoz-doic nyei dang gengh nyei njang gorx aengx mbuo, mv baac ninh mbuo haiz a'hneiv gorx naaiv mbuo sienx Ziouv mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo nyei dang mingh aengx ninh mbuo cie zong zuqc ganh dauh hoic ninh mbuo, ninh mbuo mangc mv buatc daaih zong zuqc mbuo. Naaiv mbuo yaac hoic zuqc mbuo nyei. Liuz Ziouv Tin-Hungh bun biauv mbuo daaih, ceix fuqv biauv bun mbuo, mbuo koi daaih buoqc zaangc Ziouv, longc weic buoqc zaangc Ziouv. Mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh bun mv zeiz gorngv mbuo njapv jienv weic mbuo ganh, weic mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv, ninh laengz siev ninh nyei maengc benx yietc norm nyim daic njiec nor orqc. Yiem Yo^han Sou gorngv wuov, Ziouv Yesu ganh gorngv, daic njiec liuz weic zuqc haaix nyungc aengx cuotv daaih, nduqc norm cuqv naaiv cuotv daaih ziex norm cuqv nyei. Orqc, mbuo hiuv nyei, mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo gunv bun, mbuo gunv duqv. Mv zeiz gorngv weic oix duqv cingx bun. Mbuo gunv bun hnamv. Mbuo mv dungx nzauh orqc gorngv njapv yie mv oix hnamv dauh, yie youx dauh, mv zeiz. Mbuo gunv hnamv ninh mbuo, longc Ziouv nyei hnamv mbuo mangc maah, mbuo daaux nqaang mbuo aengx duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, aengx daaux nqaang duqv mienh hnamv mbuo, ninh mbuo zien-zien nyei hnamv. Mv baac se gorngv mbuo mv zien nyei hnamv, mbuo yaac duqv mv zien nyei hnamv nzuonx. Ziouv mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh oix liouh jienv ganh nyei maengc nor, ziouc naaic ndortv maengc. Mv baac haaix dauh weic Ziouv ndortv maengc nor, wuov dauh duqv maengc. Ziouv nyei waac naaiv mbuox mbuo gengh ganh nyungc haic. Ziouv ceix fuqv bun mbuo, weic bun mbuo longc Ziouv nyei fuqv fu-sux Ziouv. Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo fu-sux Ziouv Yesu nor, Ziouv Zaangc Diex oix taaih mbuo nor. Mv baac ziex nzunc naaic mbuo oix bun mienh taaih orqc. Se gorngv Ziouv taaih mbuo naaic, Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc naaic, mienh buatc naaic gengh nyei ganh nyungc haic nor. Hnangv nor orqc, bun mbuo mv dungx baaix zaangc haaix nyungc, mv dungx zoux miuc-fangx daaih baaix zaangc, mv baac mbuo baaix zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Naaic hnoi nyei jiez sin daaih, da'yietv oix mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh longc yie oc. Maiv gunv yie zoux nyungc gong, zoux ndeic, zoux haaix nyungc, bun yie duqv ziux njang bun mienh muoz-doic. Yie yiem biauv, yie njaaux fu'jueiv, Ziouv nyei fu'jueiv, nyei nqox benx Ziouv nyei, nyei auv benx Ziouv nyei, yie hnangv haaix nor zoux weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ziouv oix tengx mbuo orqc nor, dongh mbuo oix bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex. Ziouv mbuox yie mbuo heuc yie mbuo mv dungx zoux miuc-fangx. Naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc miuc-fangx zoux nduov yie mbuo. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo buatc maaih deix zuqc nduov mingh gengh nyei korv-lienh ninh mbuo haic. Mv baac ih zanc Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv koi yie mbuo m'zing, bun yie mbuo duqv haiz bun Ziouv Tin-Hungh waac, bun yie mbuo duqv buatc mi'aqv. Hnangv naaic yie mbuo mv dungx zoux miuc-fangx weic yie mbuo ganh. Yie mbuo mv dungx dorh Ziouv nyei fuqv, dorh wuov nyaanh daaih benx miuc-fangx buoqc zaangc laengz guangc Ziouv, laengz guangc Ziouv nyei gong. Mv dungx dorh dongh wuov Ziouv ceix daaih bun yie mbuo nyungc-nyungc wuov qaqv, wuov longc yie mbuo qaqv mingh fu-sux yie mbuo ganh fai fu-sux yie mbuo ganh nyei apv eix. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Nor bun yie mbuo gengh nyei oix dorh yie mbuo nyei norm sin daaih fu-sux Ziouv hnangv Lomaa Sou 12 zaang wuov Baulo fin-saeng gorngv dorh yie mbuo sin daaih benx wuov buov ziec nyei ga'naaiv se dorh daaih fu-sux Ziouv, longc weic Ziouv se fu-sux ganh dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo buoqc zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Jiez sin daaih yaac hnamv taux Ziouv, yietc hnoi nyei zoux haaix nyungc yaac hnamv taux Ziouv, oix bueix njormh yaac hnamv taux Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex camv haic. Laengz zingh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu siev Ziouv nyei maengc bun yie mbuo. Yie mbuo aengx laengz zingh Singx Lingh, Ziouv Singx Lingh haih bun qaqv yie mbuo haih zoux ei Ziouv nyei waac, aengx haih porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Singx Lingh haih koi yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh camv haic. Ziouv aac, yie mbuo nyungc-nyungc daaih yie mbuo qiemx nyei, Ziouv bun yie mbuo nzoih nzengc mi'aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac ziangh biouv yiem yie mbuo nyei maengc. Ceng Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem benx Ziouv Tin-Hungh za'eix nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv bun